Fait qu'on recommence. Ok. Sais-tu que je parle? Fait qu'on est à Lost River. Rivière perdue. Rivière perdue, c'est le marché de Lost River. Super endroit où acheter des produits locaux. C'est le lieu du départ ce matin pour notre première ride. Première ride officielle. Première ride officielle avec des gens qu'on connaît et des gens qu'on connaît moins. On va apprendre à connaître. Exact. Ici, on a aujourd'hui Mathieu, Charles. On a un autre Mathieu, on a Christian, Christophe, Antoine, Sophie, Nicolas, JP, Julien, potentiellement Marc et France. Et il y a aussi François et Audrey. On aimerait remercier Sandrine aussi du marché Lost River de nous recevoir, croissant, jujube, café. Fait que si jamais vous passez dans le coin, venez dire bonjour. Fait qu'on part bientôt, puis comme vous pouvez voir, il fait vraiment beau aujourd'hui, puis ça va être une journée absolument incroyable. Puis là, je vais faire un move que j'ai vu dans YouTube. What's up, Mark? What's up, man? How we going? Hey, Antoine. Ça va bien? Ça va bien? Alright, Alcôve Gravel. Beautiful. Fun, hein? Pas de char? Ouais, vraiment, belle track. Pas trop technique, belle journée, en bonne compagnie. So Mark, what's up with Big Red? So obviously this year was canceled. It's quite disappointing, but it just felt like the right thing to do. And interestingly enough, they opened up, I think you can have 250 people get together like... Yeah, just like a few weeks ago. Yeah, so, but still, it still felt wrong. Any new things next year? I don't know. I mean, we had a lot of cool sponsors lined up that are all on hold. Hopefully those will come to fruition for next year. And you know, we'd love to see 400 plus people. Cool. And is the course is going to be different, do you think? It'll be slightly different. There'll be like the hallmarks, or hallmark oasis sections we'll have. And there's a couple things. This section's pretty cool. We haven't done it in a couple years. I would put it back. All right, thanks, man. Cool. Un peu des bosses, c'est un peu la plupart des fois descendre dans ce coin-ci. François, Ouais. parle-moi ton vélo. Kona Private Jake 2016, géométrie très progressive dans le temps. Fuite des pneus jusqu'à 45 mm, donc très heureux. 650 billes? Non, 700. Non, 700, wow. 700 par 45. Les chainstays arrière se glissent pour se raccourcir ou s'allonger, fait que je peux jouer avec différents géométries. Oh wow! Ça fait très cool ça. Ça on dit progressif, c'est vrai. Ouais, vraiment. Ça fait 2 ans que je m'amuse là-dessus, puis sérieusement. Je te vois descendre les parties techniques avec tes bras, tes mains dans les drops. Oui. C'est quand même particulier. Mais écoute, la géométrie du vélo est justement assez long head tube, assez long top tube. Ça fait qu'avec une potence de 90, j'arrive très bien, et avec le flair, j'ai un super contrôle. Nice. Le flair des Boss Couch Shipper. Qu'est-ce qui se passe, JP, là? Qu'est-ce qui est arrivé? Au niveau de plaisir, au maximum. Je recommande à tout le monde le tubeless, c'est vraiment pratique. T'avais du fun tantôt, mais là t'en as comme plus, hein? C'est ça qui se passe? Ça va revenir, ça va revenir. Qu'est-ce qui se passe, Matt? It's not a good time.
This guy, this motherfucker. It's his fault. How does it feel to ride a creaky bike? It's creaky. Car up! It's a day where my zipper broke and my cassette is loose. So you know, YOLO. YOLO. How we do? Good job. God, good job. Good job. That seems like a petite charge extra. Should be comme du go-kart, du soccer intérieur. Des fois, la crowd se ramasse weird. Il y a des gens, des vagues de paintball qui arrivent. Là. Très éclectique. Ils vont se prendre un genre de drink. Mais il y a de la place, il y a genre, tu sais, il y a genre, je sais pas quoi, là, mais 100 places assises. C'est gigant. Sauf là. On est comme les chanteurs. Ouais. Ça va être vraiment